Dakika zangu pita pita, moyoni nikakukaribisha, kasema nitakubadilisha. Umebadilika sasa unanidhalilisha, upendo wako umejificha, malumano kila kukicha. Sikujua una visa, unanifundisha, yani unajifanya teacher. Oh no, yani mapenzi bwana yanachekesha, yananifurahisha. Jana nimependwa, leo naachwa. Unayemwita mwana anachoresha, vitu anavivujisha. Waga wanapendwa, we ukiachwa. Yanavujisha sana moyo, upendo ukizidi. Mapenzi yananiliza kwa nini? Na ulazimisha sana moyo, upendo